Sdim isio rhithro I unman. Na phoeni am y tywydd. Sdim angen bath. Fel chi coesa? Na os o chi gwynab. Torri gwynab traed? Na allnau sgidia. Dim hyd yn oed angen prynu hat neu het smart. Dim ond joio'r cystadlu. Sdim am heiaeth I bod I'n un o ddigwyddiadau mwyaf flwyddyn erbyn hyn. This is Davis 5-4. Be oedd cyn gwerthu mwyaf gwedd? Siongwchiadau chi. O'r defaid i'r ceffyla ac i'r gwartheg. Mae gwledd ar eich cyfer chi. Cadwch lygad ar y ffair eia ddillun a dim awth yn fyw ac eich abwyntiau ar S4C.